Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкар районӗнче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулчӗ. Кунта вӑл районти тӗп больницӑпа Кӳкеҫри лицея ҫитсе курчӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ҫак аптека шайлашуллӑ хаксемпе, ҫӑмӑллӑхсен йӗркипе, паха препаратсемпе тивӗҫтернипе палӑрать. Аптека районти больница территорийӗнче вырнаҫни те меллӗ теҫҫӗ. Кунта больницӑра нумай ҫул ӗҫлерӗм. Ҫавӑнпа та яланах ҫак аптекӑнах вӗреннӗ, яланах ҫак аптекӑран илнӗ мӗнпур лекарство, мӗнпур эмелсене. Вӗсем хамӑрӑн российскисем, вӗсем йӳнӗрех. Мӗншӗн тесессӗн ман пенси те пӗчӗкки пирки яланах ҫакӑнтан илме тӑрӑшнӑ. Ытти аптекӑсенчен ҫакӑнти аптека мана тивӗҫтерет лекарствӑсемпеле, эмелсемпеле. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пурнӑҫшӑн чи кирлӗ эмелсен хакӗсемпе кӑсӑкланчӗ. Вӗсене патшалӑх сӑнасах тӑрать. Республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫейре кӑларнӑ ҫӗнӗ препаратсен тата вӗсен хакӗсем пирки ҫынсене вӑхӑтра пӗлтерсе тӑмаллине каларӗ. Паха медицина пулӑшӑвӗ паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Шупашкар районӗнчи больница кунсерен 1600 ҫынна йышӑнма пултарать. Кунта сипленме пур услови те пур. Васкавлӑ пулӑшу пама май пурри те ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Чылай чухне тухтӑр вӑхӑтра килни ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма май парать. Кӑнтӑрла ӗҫлекен стационар кунне 16-20 пациента йышӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев больницӑра ӗҫлекенсемпе тӗл пулса калаҫнӑ май вӗсен шухӑш-кӑмӑлне ыйтса пӗлчӗ. Юлашки пилӗк ҫулта сывлӑх сыхлав тытӑмне 5 миллиард тенкӗ тӑкакланӑ. Районсенчи больницӑсен сӑн-сӑпачӗ те улшӑннӑ. Чи пахи ҫӗнӗ йышши оборудовани кӳрсе килнӗ. Ҫапах та хӑш чухне пациентсем медицина пулӑшӑвӗпе кӑмӑлсӑр. Михаил Игнатьев вӗсен шухӑшне яланах шута илмелле терӗ. Ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерме хушрӗ. Кун хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗ районти вӗрентӳ учрежденийӗсен ӗҫӗпе кӑсӑкланчӗ. Кӳкеҫри лицей 1988 ҫулта уҫӑлнӑ. Паян кунта пин ытла ача ӑс пухать. Кунта та ҫӗнӗ мелсемпе ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Журналсемпе дневниксене электронлӑ майпа йӗркеленӗ. Чӑваш чӗлхипе литература класӗнче Константин Иванов пултарулӑхне халалланӑ урок пырать. Олимпиадӑсене хутшӑнаҫ, тӗрлӗ проектсене хутшӑнаҫ, ҫапла-и? Ташлаҫҫӗ чӑвашла, юрлаҫҫӗ. Кӳкеҫсен пуҫне юнашар ялсенчен килекенсем пур-и? Ҫук. Кунта ҫук, да? Пурте кӳкеҫрен-и? Кӳкеҫсем. А? Чӑвашла мӗнле? Мӗнле? Чӑвашла мӗнле? А? Мӗнле? Килте чӑвашла калаҫаҫҫӗ-и? Ачасем вӗренӳре ҫеҫ мар, юрра-ташша та ӑста. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалласа пысӑк уяв йӗркеленӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ачасене.